Alors, je souhaite obtenir deux versions de cette image, une version diurne et une version nocturne. Donc, je vais retravailler la lumière dans cette scène. Alors, pour commencer, je dois identifier la lumière, la source de lumière. Je vais sélectionner l'impact de la lumière dans la scène. Alors, pour faire ça, on peut utiliser soit le lasso avec le mode addition ici pour sélectionner plusieurs zones. Soit ici, comme on a des contrastes suffisants, on peut utiliser le menu, dans le menu sélection, plage de couleurs, qui est assez pratique. Voilà, donc là je vais pouvoir identifier les sources lumineuses. Alors on peut jouer sur la tolérance hein, pour tolérer plus ou moins. Là, je vais descendre un petit peu. Que ça déborde un petit peu sur le mur, c'est peut-être pas très grave, donc je vais garder ça. Et alors si je le vois dans la scène, c'est que j'ai choisi ici cache noir ici, mais si je mets sans cache, j'ai ça. On peut donc là en général je mets cache noir pour visualiser ma scène, voir ce que je veux prendre exactement. Donc on peut jouer avec la tolérance. La pipette permet de choisir des couleurs si on a besoin. Donc là je valide et ma sélection est faite. Alors deuxième partie, je vais mettre un calque de réglage. Il faut que le calque de réglage agisse dans une sélection. En fait, je veux l'empêcher d'agir dans cette sélection-là. Donc, je vais simplement intervertir ma sélection de manière à ce que le calque de réglage agisse sur l'ensemble de la scène, sauf sur la lumière qui est ici. Voilà, donc là, pour faire un calque de réglage, vous pouvez passer soit par le menu calque, nouveau calque de réglage, et je vais choisir teinte saturation. Ou alors, les calques de réglage, vous les trouvez également ici. Vous retrouvez les mêmes calques de réglage que j'ai montré dans le menu. Donc, teinte saturation. Alors, pourquoi teinte saturation plutôt que luminosité, contraste ou niveau? C'est parce que je vais avoir beaucoup plus de possibilités en termes chromatiques de faire varier ma lumière, mes ombres. Par exemple, si je souhaite les rendre un peu bleues, je pourrais travailler sur la teinte. Alors, pour le moment, il ne se passe rien parce qu'il n'y a aucun réglage de fait. Donc, je vais commencer par descendre le curseur de la luminosité. Donc, on se rend compte qu'il agit partout, sauf à l'endroit où j'avais fait ma sélection, ici. Alors, si je veux changer un petit peu la couleur, je peux modifier les couleurs ici. Je peux descendre aussi la saturation, puisque lorsqu'on a moins de lumière, les éléments sont moins saturés. Et je vais garder ça, ça me convient. L'avantage des calques de réglage, c'est que vous pouvez revenir à tout moment dessus, hein, si vous voulez modifier. C'est ce qui diffère des réglages habituels qu'on trouve dans l'image. On peut les masquer facilement, on peut revenir sur le réglage pour encore atténuer la lumière. Voilà, donc ça c'est ma première étape. J'aimerais pour terminer juste mettre en arrière-plan un ciel étoilé. Alors pour faire ça, je vais masquer mon calque de réglage pour faciliter la sélection. L'outil le plus adapté ici sera le lasso. Donc je vais vérifier ici. Alors je vais mettre en 2 pixels de contour progressif. Et alors n'hésitez pas à zoomer hein, sur votre image. Voilà. Donc là on va essayer d'être précis. Je me mets bien là et je fais ma sélection. Voilà. Alors je m'aperçois que c'est pas parfait, donc je peux reprendre toujours avec l'outil de le lasso en mode addition pour corriger. Donc là je vais rajouter cette partie-là qui était un petit peu bombée dans la photo. Et puis là il me manquait une partie, donc je vais rajouter un peu de sélection.
pour revenir à 0, on peut faire entrée. Voilà, c'est à peu près correct. Alors ça, c'est la première étape qui va permettre d'incruster un élément dans cette sélection. Je vais en rajouter encore un petit peu. Voilà, donc là j'ai ma sélection. Je vais récupérer maintenant mon image. Donc c'est un ciel étoilé. CTRL A pour tout sélectionner. CTRL C pour copier. Et je reviens sur ma scène principale. Je me mets bien sur mon calque ici. Et pour coller l'image à l'intérieur de la sélection, c'est menu édition, collage spécial, coller dedans. Alors je vais éteindre juste, je vais le placer au-dessus, ici, au premier plan. Alors il m'a fait automatiquement un masque en fonction de la sélection. Donc je vais pouvoir modifier l'échelle, éventuellement faire pivoter si je veux. On va garder ça comme ça. Je fais en sorte qu'il déborde bien ici. Et je valide.